malamyo kakadwa. So, kumusta the first session da you have busy? Naragsaga po at ti kunakmet tatay nga amamukmet isuda amin iso may pressure nga ti adda kumon kontra ora na basta the objective tibet amin na po ket ipagsayatan dilawag ken jakmet nga ti agdadamo ti pinagpreside at 8 years sakmet nga nagkapitan iso ore kasano amukmet nagpreside ken detoy nabayag ko nga mabuybuya met da daddy ken dito kakabsat ko nga the session da iso naragsaga po iso it's my privilege nga maka-preside met, may bagak met nga napadasak di napatpadasan dito pamilyak. So, kumusta kita internal rules sa Tamagang Baliwan? Well na po, ti major nga nabaliwan ni Jai, DJ date ken ti time nga dito pinaksesyon. Dito numutoy biyang ken majority ti kokonsehales kayat may kuma Monday morning at morning person tapno malpas ti flag ceremony ag session kam insida ngem a conflict namin DJ pinag PCL ni Apo Handilaw isu haming nga mabalin nga ipanti Monday morning ipamalim mi kuma ngem ibaga na met nga madi kaput at the time kano met nga ag extend ag malmalim isu Tuesday morning ti nagsasarita mi ngem nag-request met DJ duwang abogado tayo po nga numabalin malem kano latata da bistata ti bigati so DJ nagtendagan na po so DJ ti major ti nagbaliwan na po ket ti aldaw ket ti oras ti pinag-session niya po tapos DJ da dumamet na po nangiganyo metatay DJ Bado so met lang ti anap nasukatan ka DJ rules ti session na po. Kapasagatan na chairmanship ni Committee sa tratar ng talatay budget and issue that umuna po DJ regards with the chairmanship iso nakita yu tataya po nga naayas ti no mga lakay tut kopya po DJ chairmanship kada member ti kada councilor makita yu ket equally divided apo no jakpay kay di mariro apo ket ni Apo Conrado Respicio which is independent din nauding election iso na pay ti kadwan nga naala nga chairmanship at dakamet nga dito kakadwa nga po may mesamet titurong mi amin na po nga timang pasaya ti lawag ket imbakmet kadakwada narigat nga no titultuladen tayo ti naglipas nga sanggunyan nga dita lang kakadwa ti makalat chairmanship hanga may waras ket overloaded no kwa ti mesa nga tao ti nakado ti chairmanship na po hanga makita nga nalayng ni jay masiknan nga matrabaho ti lawag so with regards sa po na ipasami met ti chairmanship matratar to apo dito budget ti 2022 hopefully ti target timeline ti apo nga maipasa ti budget tayo ti 2022 within this month apo. So balbaliw kay nga budget hearing mo Base ka dito initial nga nagsasarita mi ka dito ko konsales apo adalang DJ sugbamanong nakita dito previous nga sanggunyan isulat ti takelen min tapno nga ti umatiddo ken no ti hamda pay nga natakel at boycott dan sa idin na oda po no Jack Mariro so ada DJ department nga handangan nalpas DJ briefing dapo iso baka DJ ituloy mi ka DJ naktalawan dapo.